E ne imamo kolima. Dobro, se čuvam. Mama, bre, gde bega? Dora ide. Zašto Dora ide? Do kada staješ? Nije. Do kada staješ? Pa punjač. Če ti zavde neki imam. Kako nam je dobro, ljudi govore, a srce ne sluša.
Not just the same.
Invasores da chance. Sama. Ma c'è tanto! Ma c'è tanto!
65, 75, 85, 85, 85, 100. Кой се крие иза мен и брой 100 пута вместо мен? Фомина, пухи, майна! Добре, нич! Не, не, добре, като си ми каза. Да, и да, Седена! После я му напута Кристину! Пута Мадю! Свита, ама рекли учеца. Сергей! Не, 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 не